Sèm aicí davant la gròta del Mas d'Asil, qu'es bravament remirable, parce qu'es enòrme quand même, i a un cinquantenat de mèstres aquiu, aqueth pòrgue. Es particulara parce que es la sola gròta en Euròpa a aver la ribèra, la ribèra Arisa aquiu, que l'a traucada. I a, ben, comencèt i a 2 milions d'annadas, s'acabèt i a 100 000 ans. A l'interior passa tanben le camin, es un camin departamental aicí, per religar justament le Mas d'Asil a Sent Guiron, per exemple. E a sàpier que aqueth camin es le segond, parce que le prumèr passava mei baish e foguèt emportat per un aigat en 1865. E an fèit aqueth segond camin, plan mei naut, e quand justament an fèit aqueth camin, an trobat de causas, de vestiges de l'òme preistoric, que justament son vengudis al despart de 35 000 ans à peu près, comencèron de venir, e après i a totas las epòcas preistoricas que se succedisson, jusqu'a avèm trobat a l'interior una periòda que s'apèra l'Asilien, que pòrta le nom del Mas d'Asil. Bon, e après, i a una partida que se visita encara, i a de galariás dins la gròta, amb un centre d'interpretacion, se pòt veire aquí ont demoravan las personas, ont demoravan essencialament a l'entrada, mas aquí ont avèm trobat de vestiges, e les vestiges e totas las resultas de las furgas son al musèu del vilatge. Le vilatge del Mas, las prumèras traças se tròban al sègle IV, amb una abadiá qu'exista pas mès a l'ora d'ara, partida a causa de las guèrras de religion. I a una comunautat protestanta al Mas. E que cal díser que i a agut tanben, pendent las guèrras de religion, un sièti qu'afrontèt justament l'armada del rei de França e les protestants. E se passèt qu'en 1625 que les protestants ganhèron aquel sièti que durèt pendent gaireben un mes. E se servissèron de las fortificacions, justament le Mas èra fortificat, e se son refugiats tanben dins la gròta del Mas, una partida dels protestants. E donc sèm dins le segond temple, aicí, protestant del Mas, le quatren luòc de culte protestant, parce que se son servits de la glèisa o de partida de l'anciana abadiá. E justament aqueth temple es construsit sus l'ancian espital de l'abadiá, aicí. Bon, après, i a pas cap mès de guèrra a l'ora d'ara, i a ceremonias ecumenicas, que siá un maridatge o d'autas celebracions, ont le curat e le pastor son ensemble. Bon, del temps de ma grand-mair, bon, èra dificile de còps entre familhas de se maridar entre protestants e catolics, a l'ora d'ara i a pas cap de problèma. Al contrari, tot se passa plan. Sèm al dessús del Mas aicí e a l'entorn del Mas avèm trobat un quinzenat de pèiras levadas coma aquò, dolmèn. N'i a un pauc de pertot e n'i a tres, aquí qu'es le prumèr de cap del puèg, qu'es accessible amb una petita passejada aquí. Alara, aquí sèm sus la fin de la preïstòria, sèm sus la partida neolitica, e mèma jusqu'a l'edat del bronze aquí, podèm arribar a 3000 ans. Aqueles dolmèns qu'èran de luòcs de sepultura. Cal sàpier le segond aquí, sul le camin, l'an furgat e an trobat 512 dentals umans aquí, e una denticion entièra d'un mainatge. Pròva que, justament, servissiá aquí. Après, a sàpier s'es per una partida de la populacion tota, aquò ac sabèm pas, aquí.